Սիրելի հաւատացեալ ժողովուրդ, երէկ գիշեր շրջապատուած միաբան հայրերով, աղօթքով ողջունեցինք բացուող նոր տարին։ Աղօթեցինք, որ Աստուած իր երկնային բարիքներով ծաղկազարդէ, լեցնէ նոր բացուող տարին։ Աղօթեցինք, որ Աստուած խաղաղութիւն պարգեւէ համայն աշխարհին, երջանկութիւն, գործոց յաջողութիւն մեր բոլորին։ Նոր տարուան առիթով նաեւ մեր հայրապետական պատգամը յղեցինք մեր ժողովուրդի զաւակներուն, յատկապէս կոչ ուղղելով, որ Հայաստանի ու Արցախի մէջ մեր ժողովուրդի սիրելի զաւակները հեռու մնան ամէն տեսակ ատելութիւն սերմանող, բեւեռացումներ յառաջացնող մտածումներէ եւ գործերէ եւ շեշտեն գործնապէս մեր ժողովուրդի միասնականութիւնը, համախմբուելով հայրենիքին, մեր պետութեան շուրջ եւ հայրենիքը նկատելով մեր անձերէն, մեր գործերէն, մեր կազմակերպութիւններէն վեր, համազգային մեր կեանքին առանցքը պէտք է դառնայ Հայաստանի հզօրացումը, մանաւանդ Արցախի պատերազմէն յետոյ ստեղծուած այս անորոշութեան դիմաց։ Սիրելի հաւատացեալներ, բոլորս ալ քաջ գիտենք եւ բոլորս ալ զանազան կերպերով ապրեցանք անցնող տարուան յառաջացուցած ցաւերը, տխրութիւնը, դժուարութիւնները, տագնապները, եւ բոլորս ալ զանազան կերպերով ապրեցանք ստեղծուած վիճակին ծանրութիւնը, թէ որպէս անհատներ, թէ որպէս ընտանիքներ եւ թէ որպէս գաղութներ։ Ամբողջ աշխարհը ցնցուեցաւ անցնող տարուան ընթացքին։ Սակայն այս կացութեան դիմաց մենք երբեք չկորսնցուցինք ու պէտք չէ կորսնցնենք մեր յոյսը։ Յոյսը քրիստոնէական հասկացողութեան առաքինութիւն է։ Սակայն յոյսը միայն սպասել չէ։ Յոյսը իր մղումը պէտք է առնէ հաւատքէն, հաւատքով կրակուած, հաւատքով լեցուած, հաւատքով մղուած յոյսը պէտք է դառնայ մեր կեանքին առանցքը, մեր կեանքի ճամբան, մեր մտածումներուն ու գործերուն ուղղութիւն տուող աստուածատուր այդ շնորհքը։ Այո, յուսալը աստուածատուր պարգեւ է, Պէտք է յուսանք, յուսանք հաւատալով, յուսանք գործելով, յուսանք մտածելով, յուսանք սիրելով, յուսանք մեր կեանքը ապրելով աստուածաշնչական արժէքներու ու ճշմարտութիւններու լոյսին տակ։ Յուսանք Քրիստոսի հետեւելով։ Եւ առաքեալը կը վստահեցնէ մեզի, թէ յոյսը երբեք ամօթով չի ձգեր մեզ։ Աստուած միշտ մեզի հետ է, մեր կողքին է, մեզմէ հեռու չէ։ Եթէ մենք Աստուծոյ հետ ենք, Աստուծոյ մօտ ենք, նոյնիսկ Աստուած դրախտէն վտարուած Աբրահամը չլքեց, նոյնիսկ Աստուած անառակ որդին չլքեց, սպասեց, որ վերադառնայ ան, եւ գրկաբաց ընդունեց։ Մենք Աստուծոյ որդեգիր զաւակներն ենք, Քրիստոսի արիւնով կոչուած։ Քրիստոս, Աստուծոյ Որդին, մեզի համար աշխարհ եկաւ, մեզի համար խաչ բարձրացաւ, եւ Քրիստոս, Աստուծոյ Որդին, մեզի հետ է։ Երբեք Աստուած չի լքեր մեզ։ Յուսալ կը նշանակէ Աստուծոյ ապաւինիլ։ Յուսալ կը նշանակէ Աստուծոյ մօտենալ։ Կը շեշտեմ, Աստուած հեռու չէ մեզմէ։ Մենք է որ Աստուծմէ հեռու ենք։ Մեր մտածումներով, մեր կենցաղակերպով մօտենանք Աստուծոյ։ Ահա այն ատեն է որ յոյսը կը վերանորոգէ մեր կեանքը։ Յոյսը կը պայծառակերպէ մեր կեանքը։ Եւ որեւէ ժամանակէն աւելի այս դժուար օրերուն, այս ծանր պայմաններուն մէջ մենք կարիքը ունինք հաւատքով շաղախուած յոյսի։ Հետեւաբար, սիրելի հաւատացեալներ, երբեք չյուսալքուինք քրիստոնէական հասկացողութեան, յուսալքում, յուսաբեկում, յուսահատութիւն պէտք է մերժենք։ Սա քրիստոնէական կեանքին խոտոր կը համեմատի։ Քրիստոնէական կեանքը յոյսի կեանք է։ Քրիստոսի ծնունդով, Քրիստոսի յաղթական յարութեամբ քրիստոնեաներուն յուսալու, յոյսով ապրելու աստուածատուր պարգեւը տրուեցաւ։ Յուսանք, միշտ յուսանք, դառնալով Քրիստոսի, Աստուծոյ ներկայութիւնը ապրելով մեր կեանքին մէջ։ Եկէք աղօթենք, որ բացուող նոր տարի մեր ժողովուրդի կեանքին մէջ լեցուի այնպիսի շնորհքներով, երկնային բարիքներով, աստուածային պարգեւներով, որոնք մեր կեանքը Աստուծոյ ներկայութեամբ կը պայծառակերպեն, կը վերանորոգեն։ Յուսանք աղօթելով, յուսանք աղօթքը կեանքի վերածելով։ Իմ մաղթանքս է, որ նոր տարին մեր ժողովուրդի զաւակներուն համար, ի Հայաստան, Արցախ, Լիբանան, սփիւռս աշխարհի, իրապէս դառնայ աստուածային ներկայութեամբ, յոյս ներշնչող, մեր կեանքը յոյսով հարստացնող տարի։ Շնորհաւոր Նոր տարի։ Թող շնորհաբեր ըլլայ Նոր տարին համայն մարդկութեան համար եւ մասնաւորաբար մեր ժողովուրդի զաւակներուն համար, այժմ եւ միշտ ի յաւիտեանս յաւիտենից։